Tere tulemast tagasi minu kanalile, tere tulemast uude videosse ja täna ma siis vastan teie küsimustele, mis ma lasin küsida enda Instagrami stories. Algselt mul oli plaan ja ma juba alustasin filmimist, aga oli vaja kähku kodust ära minna. Siis seegi poolikuks oli plaan see, et ma näitan enda kerget nii-öelda näo korrastamist, mis ma enamasti päevaks teen, ehk päikesekreem, tooniv, mingi kulmukeel, ripsmäed ja sõike kerge nii-öelda meik ja samal ajal vastaksin küsimustele, aga jah, läks kiireks ja video jäi poolikuks, aga ma mõtlesin, ma kähku teen veel lühikese, super lühikese video ja vastan siis kõige populaarsematele küsimustele ja hakkame järjest vaatama, mida te siis üldse minu käest küsinud olete. Väga populaarne küsimus alati on see, et kui kaua me oleme olnud koos. Meil täitub juba paari päeva pärast, ehk 6 päeva pärast 5 aastat, väga pikk aeg minu arust juba, mis me koos oleme olnud. Kuna me läksime kokku väga-väga noorelt, Alex oli siis 15, ma olin just saanud 16, ehk olime noored ja praegu olen ma 21, ta on 20, saab varsti 21, ehk mitu aastat juba. Kas pesete Lukase hambaid ka juba või ootate kuniks rohkem hambaid? Ma olen paar korda üritan pesta, aga ta üldse ei taha lasta, aga ikkagi üritan vaikselt ikka rutiini sisse seda võtta, et ilusti hambaid pesta koos endaga, et kui hommikul pesan, siis peseme ka tema hambaid. Kuna teine beebi plaanis, olete nunnud ja väga-väga palju on teise beebi küsimusi, kuna on meil plaanis teine beebi. Sellele ma vastaks nii, et teine beebi tuleb siis, kui ta tunneb, et on õige aeg tulla. Ja siis, kui me oleme selleks valmis, sest meil siiski on hetkel kohe 11 kuune, et ei tea, ei oska niimoodi hetkel siin vastata. Aga kindlasti on teine laps kunagi tulemas ja mõtteis, nii et jah. Kas olete kartnud teha otsuseid Lukasega seoses, kui te ei ole kindlad, kas teete õieti? Me teeme kõike Lukasega seotud siis, ma ei tea, sujuvalt, kuidagi tunda järgi ja et ei kõik sobinud. Et ma ei tea, minu alati ei ole kõik sobinud, oleneb olukorrast. Aga enamasti ikka kõik, mis me otsustame ja nii edasi, siis ikkagi on hästi läinud toiminud, mis iganes valdkonnas. Kas plaanite uuesti reisil minna ja kuhu? Kindlasti tahaks kunagi reisil minna, ma täpselt veel ei tea, kuhu me reisile läheme ja kuna. Aga ilmselt me hakkame tegema pakett reise läbi Tuusiku või siis on ka Air Guru, midagi sellist, et ma olen neid lähekülge vaatanud ja seal on pakett reisid ja täiega head hinnad, nagu mingi 300-500 euri inimese peale näiteks nädalane reis. Oleme sinna poole hetkel vaadanud. Mida kõige rohkem kaaslase juures hindab peale seda, kui lapsevanemateks saite? Seda, et ta on rohkem abivalmis. Issa niimoodi lampi, kui ma ei ole küsimust enne läbi mõelnud ja vaadanud, on päris raske vastata, aga mida veel? See, et ta mõistab mind rohkem kui enne lapse saamist näiteks. Kindlasti on siin veel mingeid omadusi, aga mul hetkel reaalselt ei tule need pähe. Uue beebi mõtet, millal ja kas olete väga armsed? Ma räägin neid beebi küsimusi nii palju ja ilmselt, kui me saame selle teise laps ära, siis toob juba küsimus. Noh, kuna kolmanda järele lähete, üks juba küsiski, et kas on teine laps plaanis ja kas olete ka juba kolmanda peale mõelnud, nagu siuke küsimus oli meil nagu vau, rahu, nagu me siin mõtleme alles teise peale, et kuna ja kas on ja nii, et kolmas beebi on veel väga kaugel, nii et jah. Ulmaplaanid on, nii palju ma võin öelda, et need toimuvad see suvi juba järgmisel kuul ja sellega seoses ongi ka enamus, miks on vaikus olnud, sest nii palju mõtlemist, asju ja nii edasi. Pingeid, kuigi meil isegi rapsi nii hullult, siis ikkagi on olnud asju, mida me ei ole saanud näidata või ei ole tahtnud. See ei ole isik saamises. Me ei ole tahtnud näidata veel. Ma olen teinud mingid klippe, pilte, et tulevikus kunagi, kui võib-olla me teeme mingi video, kus me räägime, kuidas me korraldasime, mis me ossime, palju läks ja nii edasi, et siis tuleks hetkeks oleksid mingid videolõigud, pildid, asjad. Et ma mingil määral olen nii-öelda spoilinud, et meil midagi toimub. Oli mingi story, kus sa paned juuni 4 pilti oli vist.
ja ma panin sinna kutsepildi, aga mitte keegi vist aru ei saanud, sest see nägi nagu tavaline kutse välja, aga näiteks mingid asjad on meil juba ostatud, mingid asjad tehtud, mingid asjad tellitud, oleme vaikselt siin toimetanud ja on tulemas see aasta, see suvi. Järgmine kuu, aga kuupäeva ja asju me ei ütle, et kui pulmad on ära olnud, et eks te siis saate teada, kuna meie pulmad siis oli ei tea, mis kuupäeval. Kuidagi mulje jäänud, et tulemas üks armas perekeskis. Kuidas see mulje on jäänud, ma ei tea. Ühesõnaga, aga jah, meil on väga super kodune, hästi lähedaste inimestega, ehk ongi koos lastega kokku inimesi mingi 30-35, et ei ole väga palju rahvast, et ongi siuke mega mõnus rahulik kodune, et algne plaan oli meil üldse ju kahekesi registreerida ja mitte tähistada, et võibolla mõlema perega eraldi korra maha istuda, aga siis me otsustasime, et okei, tegelikult võiks nagu mingit seremooniaga teha ja bla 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 ja siis otsustasime, et teemegi siukse hästi väikse pulma, sest me ei taha väga mingit hullu suurt pulma ja hästi kallist pulma, nii et tuleb üks armas kodune nunnu pulm. Mis on olnud senimaani lapse kasvatamisel kõige raskem aeg? Ma arvan, et kõige raskem aeg on see, oli see, kui Lukas ärkas hästi-hästi tihti öösel iga tunni tagant ja siis ma olin terve päev lihtsalt nagu mingi zombi on ja et see oli päris siuke raskem aeg, ma ütleks, aga samas ei ole ka kõige hullem asja üldse nagu. Mul ei ole ka midagi hull olnud nagu emaduse juures hetkel, et kõik on läinud sujuvalt ja vahest ikka me kõik oleme väsinud, isegi kui meil lapsi ei ole, me oleme väsinud ja et ma ei tea, ei olegi midagi nii hullult rasket olnud. Nii et ma ei tea, võibolla ongi ainuke see, et kui ta ärkas hästi tihti, aga siis me panime ta teise tuppa magama. Ja ta magab nüüd täitsa okeilt, aga ma ei taha ära sõnuda seda, nii et ma loodan, ma nüüd ära ei sõnunud ja äkki pärast, et ärkab terve jälle. Kas vahel on tunne, et sotsiaalmeedias ei ole enam võimalust edasi areneda? Sotsiaalmeedias saab minu arust alati edasi areneda ja ma otsuselt, ma ei tea, ma ei tahagi areneda, vaid lihtsalt mu elu areneb ja ma lihtsalt jagan seda ja mind jälgivad, ma loodan ainult need, keda tõesti huvitab lihtsalt tavalise kodusem elu, inimese elu, kellele meeldab olla kodune ja värki. Et jah, mul oli siin mingi karjääri küsimus ka, et kas mul plaanis teha mingit karjääri ja nii edasi, kui Lukas on suurem, siis ma ei ole karjääri mõtt. Ma olen väga pereinimene, väga koduinimene. Ma lihtsalt tunnen, et ma sobin siia koju. Ma tunnen, et ma sobin olema ema. Mulle meeldib lapsi kasvatada, hetkel mul on üks laps, aga mulle meeldib olla kodune emme ja tegeleda kodus. Tegeleda sotsiaalmeediaga läbi kodu siis vahest. Ikka me käime kuskil ja nii edasi, aga just see, et nagu mulle meeldib olla kodus oma ette, mulle ei meeldi nii väga hullult inimestega suhelda ja mingi ringi rapsida, nii et ma olen täiesti oma ette inimene, et väga paljudele see ei meeldi, sellepärast ma olen saanud ka heiti, et ma olen mingi kodukana ja bla bla bla, aga mulle meeldib olla siin kodus, kui sulle ei meeldi, siis ta vai mine toimeta ja nii edasi, aga mulle meeldib olla kodus, mulle meeldib toimetada siin kodukorras hoida, süüa teha ja nii edasi. Ma arvan, et selliseid noori on veel, kellele meeldib väga olla kodune inimene. Kindlasti ongi käike, ma ei tea, üritused, peod ja nii edasi, aga just, et üldiselt lihtsalt kodu on väga mõnus koht. Palju sa kaalud praegu? Ma kaalun 57,7, kui ma viimati kaalusin. Ma olen algkaalust tagasi, mis ma olin enne Lukast ootama jäädes ja mulle üldse ei meeldu see kaal. Ma tahaks olla 3-5 kilo raskem, aga ma olen terve elu olnud selle kaalu juures. Või no mitte terve elu, vaid ma olen terve elu olnud peenike ja mul on väga raske olnud end nagu juurde võtta. Ma võin süüa palju ma tahan, mitu korda päevas ma tahan, aga ikka see kaal ei tõuse. See on nii veider ja tegelikult mu ideaalkaal oleks 62-63 reaalselt. See, kui ma olin peale rasedust mõned kuud nagu selles kaalus, ma lihtsalt nautisin, et ma ei olnud nii kõhn, aga praegu ma vaatan, kui ma panen ümber riided, siis ma olen ikka päris kõhnaks jäänud ja mulle üldse ei meeldi see. Aga mis teha? Ma ei tea. Andke soovitusi. Mida on Lukas teile enim õpetanud, millele võibolla enne last ei mõelnud nii palju? Lukas on pannud hindama pere. Kui tähtis on pere, kui oluline on pere ja kui oluline on oma perega aega veeta, kvaliteetset aega, kas või niisama lihtsalt jutustada õues suveõhtul, mis iganes, et
ta on täiega pannud hindama armastust ja kõike seda, ma ei tea, siirust ja soojust ja ühesõnaga me oleme väga tänulikud, et meil on Lukas, me oleme nii palju öelnud õhtuti seda või no on nädalas mitu õhtud, kus me olemegi, et meil on Lukasega ikka nii vedanud ja et Lukas oli ikka nii hea otsus ja ma lähen silmad praegu märjaks. Ühesõnaga me armastame meie Lukast väga-väga ja issa, miks ma nii emotsionaalne olen? Lukas oli parim otsus ja kindlasti ma tahan ühte beebit veel, sest ma armastan olla ema, mulle meeldib kogu see protsess ja nendega tegelemine ja nii edasi. Rahuneme nüüd maha. Kas nägite ka vana saadet, kus Aleks ema oli Aleks ja minni oli nii pisi nunnud seal? Ja me vaatasime, me olime Pärnus sel hetkel ehk jaanidel. Ja siis me lampi panime mingi kanali ja vaatame, et mis asja, et kui Aleks ema on seal telekas ja siis ma nägin Aleksit väiksena siukseid videolõike, mida ma ei ole näinud tõmast, nii et see oli väga-väga nunnu. Kuidas on mõtted arvamused teise lapse saamisest? Siin videos on vist väga palju seda teise lapse teemat miski pärast. Aga mõtted ja arvamused, et kindlasti mul on mingid hirmud, mida ma natuke kardan, aga samas kõik, kes plaanivad teist last, kõigil ma arvan, on sellised hirmud ja kui sa jääd juba rasedaks ja kui laps sünnib, siis sa mõtled tagasi oled nagu, et ma mõtlesin vist üle, et ei olnud üldse midagi hullu ja nii edasi. Eks ikka on hirm see, et kuidas ma hakkama saan, et kui ma peaksin rasedaks jääma, näiteks jääksin lähiajal rasedaks, et kuidas ja mis saama hakkab, kui mul peaks jälle hakkama halb kaks kuud jutti, ma ei saa süüa, ma ei saa köögis olla, ma saaksin ainult pikali olla, et kuidas ma siis tegelen nagu juba lapsega, kes mul on, aga samas sa ei pääse sellest, sa pead ju tegelema, sa pead tal süüa andma, sa pead tagi jalutamas käima, sa pead temaga toimetama, et see tundub nagu üks hirmudest, kas ma saan hakkama nagu, kui mul peaks olema jälle see esimese trimestri halb enesetunne, aga samas mul ei pruugi olla ja siis ongi mõtted, et no ma ei tea ja siis see, et nagu ma ei tea, kas kellegil on veel olnud see mõte, kes hetkel ootavad teist last või neil on juba kaks last, et äkki nad nagu mõtlesid ka sellel, et kuidas jagada armastust mitme lapse vahel. Nagu see on viimasel ajal mul siuke peavalu, see nagu küsimus. Ja samas, kui ma nüüd meelde tuletan, siis kellegi videa, et ma kunagi vaatasin, kellel on ka nüüd kaks last, et siis ta ütles, et seal ei ole mitte midagi keerulist, et see tulebki loomulikult, sa armastad mõlemat mu last ja nii edasi, aga ikkagi see mingi väike hirmu sees, et kuidas, nagu, ma ei tea, sellised on mõtted ja need on kaks mu kõige suurimat hirmu üldse. Lühike küsimus äkki, kui pikk oled? Ma olen 173. Kuidas beebil rääkimisega? On juba paar sõna puhunud, aga muidu väga tubli ema oled. Aitäh sulle, aga ei Lukas ütle veel ühtegi sõna. Ta on kohe 11 kuuna. Ta ei jutusta väga palju, aga sõnu ta väga ei oska. Vahepeal ta siin ütles nagu aitäh, nagu ütles täh, vaata, aga nüüd ta umustas ära selle või ma ei tea, kus see sõna kadus, et ta seda enam ei kasuta. Aga ma olen aru saanud, et ta aitäh on muutunud selleks, et kui sa annad talle midagi, siis ta niimoodi noogutab, nagu see oleks täna mina alati niimoodi olnud juba viimased kaks kuud. Ja nüüd ma ei ole jälle näinud, et oleks seda teinud, nii et ma ei tea, tal tulevad ja lähevad need oma õppimised, nii et jah, aga ta vaikselt juba seisab väga-väga palju, laseb lihtsalt lahti ja seisab, et äkki on lootust, et hakkab pärast kõndima, jumalega oleks, kui hakkaks enne aastat kõndima, ma ei tea, oleks äge. Nii, kas kapede paigaldamine oli valus? Kapede paigaldamine... Ma ei ütleks, et see oli valu, sest vahest oli ebamugav, sest iga nupsukesega nad proovisid kape ja suhu, võtsid ära, panid uue nupsukesed, nad panid kahe-kolme kaupa, siis panid uuesti suhu, proovisid ja võtsid ära. Ja see esimene vahelihvimine oli selline ebamugav ja nüüd, mis ta on nüüd, 7 kape paari pärast on mul uued vahelihvimised ja neid on rohkem. Nii et ma juba veits kardan, sest see oli veits ebamugav mu jaoks, aga ei anda kui samas mitte midagi hullu. Et jah, ja homme 5. juulil on mul juba kolmas, tähendab teine skännimine, ehk ma saan
loodetavasti kolmanda kapepaari. Teed ka millalgi autolood? Ma reaalselt ei tea. Ma just kuulsin perelugu ja mõni inimene ei olegi loodud autot juhtima. Ta võib seal tee peal väga palju lollusi teha ja ma kardan, et mina olen üks neist. Reaalselt mul on nii suured hirmud ja ma kuidagi tunnen, et ma sobin sinna kõrvalistmele rohkem kui rooli taha. Aga võib-olla paari aasta pärast, sest ma tean inimesi, kes teevad 30-ndates või 40-ndates alles lube või veel hilisemas eas, et kunagi pole hilja, aga hetkel ma tunnen, et ei, ma ei ole selleks valmis. Räägi imetamisest, kerge, raske, kodust minekul oled pumbanud või piimasegu andnud. Ma ei pumpa rinnapiima juba väga ammu. Pulbripiima, asenduspiima või mis iganes on. Seda Lukas ei joo, talle ei meeldi see üldse. Ma olen läbi proovinud mitu erinevat. Pudeleid olen läbi proovinud, ei, ta ei ole nõus võtma. Ja ta lihtsalt võtabki rinda avalikes kohtades ka vahest, lihtsalt ma katan ära. Rinnapiima joob ta päevas, kui arvestad ärkamisest, siis öö uneni. Selline 3-4 korda, keskmine, vahest on rohkem, vahest on vähem ja öösel ta saab 1-2 korda rinda, enamasti 2 ikka. Kindlasti mul on plaan nüüd vaikselt kuidagi ära jätta, ma järjest rohkem üritan ta süüa anda ja venitada nii, et ei Lukas, hetkel tissi ei saa, oota, emme teeb sulle nüüd kähku süüa. Ma olen talle süüa teinud ja üks päev oligi siin eile üleeile, kus ma andsin talle rohkem nagu süüa ja piima, rinnapiima väga ei andnud, alles enne und, ehk kui ma annangi enne und talle rinda, siis päeva peale tulebki kokku 3 korda. Enne esimest und, enne teist und ja enne ööund. Ja ma ühe korda tegingi nii ja issand, kuidas mu rinnad olid korda mööda nii täis, et nad oleksid reaalselt sõike tunneli, et nad kohe plahvatavad. Aga ma ei tea, see oli päris õudne, nii et ma ei kujuta ette, kuidas on imetamise ära jätmine, et kui palju neid piimapaisa asju tekib. Mul on 2 korda olnud rinna põletik, esimene kord oli rets, 39 palavik mitu päeva ja väga hull oli. Ja ma vastasin, et mul on rinna põletik alles 3. päeval, sest alguses ma arvasin, et mul on mingi muu jama küljes. Ja teist korda oli mul rinna põletik ainult 2 päeva ja palju leebem. Kuidas sul viimase ajal läinud on? Ilmselt on märgata, et ma olen väga vaikne aega ajalt sotsiaalmeediast. Mõtlen just siis Instagrami storiesid. Ma ei tea, ma kuidagi tunnen, et ma tahan olla hetkes, oma ette siin kodus toimetada, oma toimetamisi, koristamisi ja nii edasi, koostudega tegelemisi, lapsega tegelemisi, käike mingeid ma ei näita väga, ma ei tea, kuidagi tunnen, et tahan olla rohkem hetkes hetkel. Ja üldiselt on läinud hästi ikka, väga palju mõtteid, planeerimisi ja nii edasi. Kuidas te Lukas töö unne magama panete? Me paneme Lukas tööunne magama nii, et vahetame tal mähkme, paneme magamiskotti, sest ilma seda, et teda ei oska enam magada. Ma loodan, et see talle kuidagi liiga külge ei jää. Ja annan talle rinda, vaid nois juba töötab, panen ta voodisse. Nagu enne kui ma voodisse panen, ma panen talle rinna andmist talle lutisuhu, panen voodisse, lähen minema ja ta jääb magama. Algusest peale niimoodi on, et ta jääb ise seisult magama. Jah, üks vahe siin oli periood nädal aega, kus ta ainult kussutades magama jäi, see oli mingi 5., 4. kuu. Seal kandis oli selline periood, kus ta lihtsalt vajas seda kussutamist kogu aeg ja see oli ikka päris väsitav, nii et tagasi minnes küsimus juurde, mis on olnud raskem hetk, siis ma arvan, et tooli ka nädal aega oli päris rets, et kogu aeg pidi kussutama, korra paned maha jälle ärkab ja kussutad ja nii edasi, aga too aeg oli ka päris raske. Palju aegs lapsega tegeleb, videotes tavaliselt näitad ainult ennast lapsega tegelemas. Oleks hetkel tegeleb natuke vähem, kui ta muidu tegeleb, sest ta on kiiremad ajad peale reis olnud, varsti saavad loodetavasti läbi või noh, saavadki läbi, et ta üritab anda endast kõik ja tegeleb võimalikult palju, aga lihtsalt hetkel on kiirem periood ja ma ei taha sellesse laskuda, sest see on nagu meie peresisene isiklik või noh, tema isiklik asi, mis ei ole mõeldud avalikustamiseks, et jah, ja enamasti kui ta isegi tegeleb, ma ei filmi väga palju nagu Aleksit, sest ma ei taha ta lebamugavust tekitada. Nii et ma pigem filmin ainult ennast ja Lukast, kui ma tegeleme koos, kui teisi tegelemas temaga. Asukoht võibolla korra muutus, aga mu kaamera kuumenes üle, ma vastaksin viimasele küsimusele. Keegi küsis, et kui me abiellume, kas ma muudan perekonna nime ära ja miks, siis jah, ma muudan oma perekonna nime ära, kui me abiellume,
sest mulle ei meeldi mu perekonnanimi nii väga, sest väga paljud hääldavad seda valesti ja ma ei tea, lihtsalt, ma ei tea, kuidagi loogiline on, et kui ma lähen mehele, et siis ma võtan tema nime, aga samas ei pea võtma, võib enda oma jätta, võid üldse mõlemad jätta, et valikut on palju, aga mina tahan täiega oleks see perekonnanime, sest see on täiesti ilus perekonnanimi ja mulle meeldib täiega ja mulle meeldib täiega see, et see on sama algustäiega nagu minu enda päris praegune perekonnanimi. Aga nüüd ma lõpetaksin selle video ära, sest ma olen juba siin päris kaua filminud ja mu kaamera lihtsalt kuumenes jälle üle, ekraan läks täiesti tumedaks. Nii et ma loodan, et teil oli tore vahelduseks lihtsalt kuulata mind rääkimas, vastamas teie küsimustele ja näeme juba järgmine kord järgmises videos, milleks on vlogike, sest võibolla juba homme ma filmin ühe mõnusa koduse vlogi, nii et näeme juba järgmine kord järgmises videos. Tšau!